Пӗр талӑк хушшинче халӑха электричествӑпа тивӗҫтермелле. Республика Пуҫлӑхӗ паян Муркаш районӗнче пулнӑ май ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Ытти районсемпе танлаштарсан муркашсем ытларах шар курнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче татса паман ыйтусем татах та сиксе тухрӗҫ. Ял халӑхӗ лӑпкӑ ҫывӑрнӑ вӑхӑтра энергетика бригади ҫӗрӗпех ӗҫлет. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва пула Муркаш районӗ те пысӑк шар курнӑ. Халӗ кунта ҫирӗме яхӑн бригада вӑй хурать. Ҫӗнӗ электричество юписене лартас ӗҫ кунта кал-кал пырать. Муркашсене ҫут ҫанталӑк уйрӑмах пысӑк сиен кӳнӗ. Канмалли кунсенче 150 яхӑн ял ҫутӑсӑр ларнӑ. Электричество пӑралукӗсем пӑрлӑ ҫумӑр тата йӗпе юр ҫунӑран татӑла-татӑла аннӑ. Хаяр ҫанталӑк юпасене те йӑвантарса янӑ. Ҫак урамра электричество юписем ӳкнӗ, анчах пӑралуксем татӑлман. Ялта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, вӗсене пӗлтӗр ҫеҫ улӑштарнӑ-мӗн. Ял халӑхӗ те кӗрӗк арки йӑваласа лармасть. Мӗн вӑй ҫитнӗ таран йывӑрлӑхсенчен тухма тӑрӑшать. Килте халь шыв пур-и? Шыв пур. Ҫутӑ ҫук-и? Ҫутӑ ҫук, да, ҫутӑ. Ну, халь временный схемӑпала чуть-чуть пулчӗ те, каллех ҫук-и, вон йывӑҫсем. Халь мӗн, керосин лампи ҫутса пурӑнатӑр, мӗн ҫутса пурӑнатӑр? Камӑн электрогенератор, кам фонарик ҫути, кам ҫурта ҫути пенде. Ватӑсен ытларах ҫурта ҫути. Кам вӑй-питти ҫитнӗ генераторсемпе, электрогенераторсемпе ҫавнашкал. Вӑй ҫитнӗ таран шаккаса тухрӑмӑр, конечно, ӑҫта туратсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ, мӗнсем. Ҫынсене подключили тоже, да? Молодцы. Ватӑсем пирӗн мӗн туймаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире. Ҫӑлсенче шывисем ӗҫмелли шывсем-и или пахалӑхӗнче? Камӑн мӗнле, если пӗлекенсем пулсассӑн, ну фильтр лартнӑ ҫынсем ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, а ватӑсем ҫавӑн пекех мӗнле пулнӑ. А фильтр лартнӑ ҫынсем тоже пур, да? Пур, да. Сен кунта мӗн, башняран? Артезианский скважинаран, да? Акӑ, чавса панӑ пире ҫакӑнта тоже сельсовет шыв пулман вӑхӑтра пулчӗ. Муркаш район администрацийӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев оперативлӑ штаб ларӑвне ертсе пычӗ. Район пуҫлӑхӗсем ир енне халӑха электричество ҫутипе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫак ӗҫе кӗске вӑхӑт хушшинче пӗтерме хушрӗ. Анчах район ертӳҫисем ялсенче миҫе ҫын ҫутӑсӑр ларнине татӑклӑ калаймарӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва пула юпасен ӳкнӗ тата пралуксен татӑлнӑ объектсен шутне те пӗлмеҫҫӗ. Цифрӑсемпе выляса тӑватӑ район тӗрӗс мар отчет панӑ. Ларӑва хутшӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, лару-тӑру кашни сехетре улшӑнать. Урамсене ҫутӑпа тивӗҫтернӗ хыҫҫӑн пысӑк вольтлӑ пралуксем татӑлса кайнӑ тӗслӗх пӗрре мар пулнӑ. Тӗслӗхрен, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче 37 ялта ҫутӑсӑр лараҫҫӗ. Йӗпе юр ҫунӑран каллех йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Специалистсем ҫӗр яхӑн хушма рейс тума тивнӗ. Республика пӗр йывӑрлӑхран тухса ӗлкӗреймен ҫанталӑк вара ӑна тата хушса пачӗ тейӗн. Ирпе ирех водительсене юртан тасатман трассӑсем пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Ӗҫе каякансен, ача садне тата шкула ҫӳрекенсен паян чарӑнӑва ҫитес тесен юр ашма тивнӗ. Михаил Игнатьев район пуҫлӑхӗсене ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлеме хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.